Bann abitan Medine, li enn gran ankourazman pou mwa azordi pou pran laparol dan sa ler la, dan sa plas la. E mo salie zot tou o nom di Kreater, dan sa semin kot nou pe diboute la mem, kot nou pe fer nou antretien ant nou avek zot. Mo kontan, avek respe mo pe dir li, nou ena tou kominote zot legliz dan sa semin la, e sa fer mwa gran plezir. Mo kone, mem dan lamezon, ena bann dimoun de tou kominote ki pe ekout nou. Mo salie zot o nom di Kreater, lape, benediksion lor zot tou, e mo demann, dan sa ler la, dan sa plas la, lagidans pou nou tou ver ladrwatir, ver le sali e ver laprobasion di Tou-Pwisan. Morisien, Morisienn, dan sa landrwa kot mo ete la, mo pe pans, personelman, mo pe panse la, mo pe pans lazenes ki devan mwa, mo pe pans lavenir pei, e mo pe pans mo pozision antan ki enn parlmanter ki ena pou fer fas avek enn kote enn lalians Travayis, PMSD, lot kote enn lalians deza konkli ant MMM avek MSM, e mwa, mo enn kart tousel. Enn kart tousel mis à l'épreuve par le Créateur, de par lakonfians popiler ki mo zwir atraver lil partou, kot mo pou zet sa kart joker, e se laba mem ki pou fer gouvernman, se laba mem ki pou mintenir oubien perdi pouvwar. Zordi, ou pe pli kapav reflesi e realiz sa realite la, reflesi e realiz linpak enn individi dan parlman, me ki lider enn parti. Rapel bien, mo napa Moutia, oubien mo napa Martin, ni mo Shakeel Mohamed, ni mo Bebejane Rashid oubien Abu Kasenally. Ki li swa Bebejane oubien Abu Kasenally, oubien mem Shakeel Mohamed, zot reprezant zot mem e zot konn tre bien. Mo mansionn ou la, lider PMSD aktielman ki minis de finans dan pei, Ramgoolam konn pli bien ki lider la, Ramgoolam konn pli bien ki tou dimoun parski li bien ransegne ki Xavier Duval pa pou kapav eli okenn plas, zame mem li pa'nn kapav eli tousel. Koumsa mem, Pravind Jugnauth, ki bannla pe oule met li kom fitir Premie Minis dan lalians avek MMM, pe prepare pou fer fitir Premie Minis, zedi avan ki so papa demisione, zedi avan ki so papa demisione kom prezidan sa pei la, li resevwar mwa lakaz kot li, pli d'1 er. 1 er tan li asize, li koz avek mwa, e mo poz li kestion la, dir mwa, Bayani Road, kot Pravind kapav eli si li poz tousel dan MSM? Ou pe ekout mo kestion bien la? Kot Pravind pou kapav eli si li poz tousel dan MSM? So papa mem reponn, dir mwa, ki to pe anvi dir mwa? Rapel bien, mo pe koz avek Anerood Jugnauth, e ou konn tre bien. Landime, kan mo sorti dan prizon, Paul Bérenger ti resevwar mwa, li ti Premie Minis, dan biro Premie Minis. Ou ale, ou al dimann Navin Ramgoolam, dir, dan kwin, dan kwin. dan Medine. Selmia pe dir ki li'nn zwenn twa pre 2 er tan, to'nn asize, to'nn koz avek li dan Claris House. Eski Selmia pe koz manti? Abe si Selmia pe koz manti, malediksion Bondie pou lor li. Kan zot zwenn avek mwa, kan zot bizin mwa, lerla mo pa kominalis, lerla mo pa integris, lerla mo napa fanatik, lerla mo pa teroris. Kan bizin lager avek mwa, lerla tou is ki ou panse vinn anbet ou pou fer ou krwar ki Selmia enn dimoun infrekantab, napa kapav, napa kapav zwenn avek li. Ou kone dan ki kalite dilem, ki kalite problem zot inn amenn sa pei la, la kan zot pe lager, klan familial Ramgoolam pe lager avek klan familial Jugnauth. Kan sa de la pe lager, mo'nn fini negosie 50 kontra internasional avek bann Arab pou vinn investi dan pei. Mo gagn maltrete, mo gagn laont. Bannla dir mwa ki manier pou vinn investi dan enn pei ki stabilite politik pena. Ki manier pou vinn investi dan enn pei ki stabilite politik pena? Nou negosie pou amenn petrol dan pei. Pli mwins ki Mangalo inn ofer sa pei la. Zot rezet mo negosiasion pou zot lintere. Bondie mem kone ki zot ena a gagne pou enn kontra 15 an ki zot inn signe avek Mangalo. Alor ki nou, nou'nn ofer zot petrol depi Liran, petrol depi Brunei. Pa mal konpran kan ou tann mwa pe koz Liran. Bizin dir ou, parski ou merite pou dir ou, ou pe soufer, bannla zot inkonpetans, bannla zot kominalis ki zot ena dan zot, bannla zot insousians, indiferans ki zot ena. Lenn aste petrol, Lenn, Lenn, get bien mo pe dir ou la, Lenn aste petrol avek Liran, li vann avek Moris. Pli gran fourniser petrol pou Lenn, se Liran. Se Liran e relasion diplomatik ki ena ant Lenn avek Liran pli solid ki ninport ki pei avek Lenn. Azordi, kan mo negosie avek Liran, kan mo negosie avek Brunei, mo dir zot nou pe gagn petrol pli bon marse ki dan Mangalore. Ki ena pou ou aksepte sa negosiasion la, ou ale, ou al pran li oumem, ou fer lepep gagn enn soulazman avek pri petrol? Tousala non. Tousala non. Rezon ki fer, sa osi bizin explik ou pou ou kapav konpran. Morisien, Morisienn, ou kone ki Lemal bezwin? Ki Lemal bezwin? Lemal, kan mo dir ou Lemal, ou kapav konpran linzistis, ladiskriminasion, mal distribision larises dan lapopilasion, proteksion montagn, tousala Lemal. Ou kone ki Lemal bezwin pou li kapav propaze, ki Lemal bezwin pou li kapav gagne, port viktwar, gagn sikse, se ki bon dimoun krwaz lame e li pa fer nanye. Kan bon dimoun krwaz lame, li pa fer nanye, Lemal gagn terin, li progrese, e Lemal, li al ver sikse, li al ver viktwar. E se twa, bon dimoun, ki pey konsekans avek bann dimoun ki inkapab. Kan twa to bon e to pa le diboute, to kasiet alaryer, to vinn enn konplis dan lemal de bann koronpi, bann inzis. E sa kiksoz la mo pa'nn fer. Zot pa kapav pa rekonet 25 an lalit atraver lil tousel, naz kont kouran, bez dan prizon, al dan lexil, gagn bate, gagn maltrete, e ziska zordi ankor pe diboute pou met ar zot. E azordi, zot pou kapav realize ki reelman, kot nou bouze, laba mem pou gagn pouvwar, e mwa, mo napa pou les ou dan kwin sime soufer. Mo pou amenn ou dan gouvernman, me pa feb, for. Mo pou amenn ou dan gouvernman for, pa feb, kouma enn parti avek enn leadership for, eklere, e ki ena enn lafors atraver lil, dan tou kominote, dan tou minorite. Bizin donn zot enn leson pou et enn minis popiler, enn minis bann ti dimoun, enn minis ki napa protez montagn, enn minis ki napa get eksepte lazistis e legalite, enn minis ki frekant tou dimoun, pa nek asiz dan loto e nek vwayaze dan bel bel loto. Pou konesans, ziska zordi, mo napa ankor tous zot duty free, malgre ki mo entitled pou fer li. Mo trouv mo plezir, mo trouv mo plezir dan organiz partou atraver lil, 27, 28, 29, ou mobilize, ou pou gagn lartik lamwatie pri avek mwa dan Zardin Plaine Verte. Nou pe fer enn lafwar parey kouma nou ti fer isi, e ti ena enn star prize. Enn frer isi mem ki'nn gagne, e si li dan lafoul la, li fer mwa konn li, nek vinn enn segonn. Enn segonn ou vinn lao, les piblik trouve ki reelman, ou kapav nek koz de mo, nek fer enn bonzour, enn bonswar bann dimoun ki la, e fer zot kone ou ti gagn enn pri, ki pri? Bonswar tou bann dimoun ki prezan isi. Efektivman, se mwa ki finn gagn pri de valer 50 000 roupi ofer par Misie Salmiya. E mo remersie tou bann personn ki donn mwa sa lafors la. Mo remersie nou konpatriot, nou frer, e mo remersie li kouma enn abitan landrwa isi, e nou fek, semenn dernier, fer enn gran lafwar. Ou kone ki interes mwa, e mo kontan, mo dir bann polisie pe ekout mwa koze. Mo kontan, mo dir kifer. Ou kone ki interes nou, dimann bann polisie, eski finn ena enn erer de notre part, enn lager finn ena, par letan tou sa kominote la inn zwenn ansam, e tou dimoun pe kone Selmia ki'nn organiz sa. Mem dan Mahebourg, lafwa, semenn dernier, Mahebourg la, lindi, mo'nn fek donn enn pri 50 000 roupi ankor. Lindi, nou'nn donn sa, e Rajiv ki'nn gagn sa. Rajiv. Rajiv ki abit Rose Belle, ki'nn gagn sa pri la. Tousala mo pe fer pou fer lapopilasion net an antie konpran ki mo napa seki bann la inn prezant mwa. Ou kone kisannla ki'nn prezant mwa koumsa? MMM. Kifer? Nou'nn deloz li. Nou'nn deloz li dan Laplenn Vert. Azordi, pa mwa ki ti bizin vinn dir ou, ou pli kone kan ou pe swiv kisannla ki'nn fer MMM gagn bate dan Plaine Verte. Ala mo devan ou la, e ou konn sa tre bien, ankor bate li pou gagne. Krwar mwa ki mo dir ou, ankor bate ki li pou gagne, parski li pa posib pou enn dimoun, enn dimoun ki'nn amenn soufrans dan pei, sa kantite la, a laz de 82, 83 an, to al lapes li depi Rezwi, e to amenn li la pou anbet kominote indou, pou fer krwar ki enn Anirudh Jugnauth pou kapav amenn 6, 7 poursan, pou azout avek to 43 poursan pou fer twa rerant dan pouvwar ankor, parski to pa pe santi twa bien dan lopozision lot kote. Bann polisie ki la, zot enn temwin. Boukou kozri mo'nn vinn fer isi. E mo pe profit lokazion pou dir avek lazenes isi, ekout mwa bien, zot lavenir, lazenes isi, zot pou krwar, zot pou krwar ki mo pe dir zot, zot lavenir avek FSM, mo pa'nn vinn la pou dir sa. Ekout mwa bien, bann paran ki pe ekoute, zot lavenir se dan respe zot mama, papa. Zot lavenir se dan pa rebele kont zot lakaz. Zot lavenir se kan zot respekte zot lakaz, zot respekte zot mama, papa, zot respekte zot kartie e zot fer loner zot kartie. Lerla mo pou rekonet zot ki reelman zot inn konpran le mesaz Front Solidarite Morisien. Kelkeswa ou kominote, kretien, tamoul, indou oubien mizilman, si ou napa obeisan anver ou mama, papa, ou napa respekte ou lakaz, ou napa marse avek mwa. Ou napa bizin vini dan mo kongregasion. Mem lepremie napa bizin vini, kifer? Bondie napa kontan enn zanfan ki pa respekte so mama, papa, li pa respekte so lakaz e li pa fer loner so landrwa. Sa nou ledikasion dan FSM. Apre kan ou'nn fini ledikasion de baz, ou'nn respekte. Koumsamem mo pa pou dakor. Mo dir mo napa pou dakor si enn group dan landrwa Medine lager kont enn lot group. Mo'nn tann dir ena enn ti biz-biz. Mo fer lapel avek direksion tou bann masjid ki la, retablir antre zot, rekonsilie antre zot. Enn dimoun pe oule fer enn kozri, les li fer so kozri. Kan li koz kiksoz napa, kan li koz kiksoz ki pa bon, lerla, la osi, ou opte pou larekonsiliasion. Permet tou seki pozitif, osi lontan ki li benefisie landrwa. Ala labaz lor ki ou bizin azir pou Bondie fer lapli tonbe. Ala labaz lor ki ou bizin azir, gard lamitie, mem avek enn Indou, mem avek enn Kretien, mem avek enn Tamoul. Bondie kontan kan ou viv an fraternite, ou viv avek lamitie, kan ou viv avek solidarite. Bondie desann so benediksion dan sa kalite sitiasion la. Se sa nou leson. Nou pa'nn vini pou fer politik ki bann la fer. Moris merit meyer ki seki bann la inn ofer 50 dernie lane. Zot inn fer Indou degout oubien ayir mizilman. Nou, nou pou fer mizilman avek Indou koabite dan seki apel enn lavi sosial, kot ena lamitie e lasolidarite. Nou, nou pou fer Kretien kontan Indou, kontan mizilman, viv ansam dan lerespe, ladignite, e nou pou fer tou seki posib pou nou met an valer lasolidarite morisienn. Front Solidarite Morisien, se sa nouvel fors ki pe apel nou, lebra ouver, pou vini a la Plaine Verte e ou dir non a la dinasti Jugnauth e ou dir non avek linbesilite PMSD. Ou bizin vini, ou, ou madam, ou zanfan, lazenes. Tann bien selman bann zenes, hein. Si zot pa'nn respekte zot papa, mama, pa vini le premie rannman servis, pa vini papa o, kifer? Se akoz letan ou'nn mank direspe nou pou gagn sa konsekans la nou osi. Nou oule gagn benediksion Bondie. Tann mwa bien, mo felisit, ena enn klib dan landrwa isi, ena enn klib dan landrwa isi ki'nn amenn de meday dor. Ena enn klib dan landrwa isi, dirize par enn frer apel Taufik. Mo pa konn li, me selman mo'nn tande depi Sid Afrik. Mo extra kontan kan zot angaz zot dan spor. Ala mo pe donn zot labonn nouvel. Nou pe ouver enn gym. Nou pe ouver enn gym. E fer atansion la, hein? Pa mal konpran mo koze. Atansion, mo trouv zis mizilman ladan. Atansion! Mo le trouv tou kominote. Mo le trouv lasolidarite. Sa gym ki nou pe ouver la, mo pou fer kontak ki mo ena avek bann Arab, mo pou fer bann la devi tou bann linstriman ki bizin. Mo pou amenn li, mo pa le ki ou met mo nom lor nanye. Mo le ki ou dan landrwa isi, ou tir lavantaz. Gym la pou ouver tre prosennman. E bann dimoun dan landrwa administre li. Me selman, mo napa oule ena enn tandans kominal. Mo oule lasolidarite, mo oule lanasion morisien. E mo oule kan mo vini, mo trouv enn kamarad kretien, enn kamarad indou, enn kamarad tamoul, mem enn Sinwa ape partaz sa fasilite ki Bondie inn donn mwa pou partaz avek ou. Ekout mwa bien, mo'nn diboute depi 1991. Nou'nn diboute, nou'nn met ar zot leparti. Li pe gagn 21 an ofisielman, inofisielman 31 an. Kan nou'nn met parti la dibout depi 1981, ki nou ti met parti la dibout set, wit kamarad, lerla nou'nn al sionn enn tipe partou dan nou elektora, nimero 3, nimero 2, nimero 4, nimero 1. Lerla nou'nn met parti dibout 1981 avek bann selil dan Port-Louis selman. E answit, apartir de la, kan nou'nn sorti Port-Louis, nou'nn al Rose-Hill, nou'nn sorti Port-Louis, nou'nn al ziska Beau-Bassin, nou'nn al ziska Brisée Verzière. Lerla nou'nn trouve nou kapav fer enn lansam nasional. Lerla nou'nn kontigne motive ziska 91, nou'nn fer enn gran enn gran rasanbleman dan Ward 4, kot ti ena plis ki 3000 dimoun. Lerla nou lans le parti le 30 avril 1990. Li neseser pou ou kone, li neseser pou ou konpran. Lanesans de sa parti la, se kan Jack Nat pe dir, li pou protez montagn, li pou koup tou pie tam. Azordi ou pa donn mwa tor, si mo pe bizin dir ou, ou bizin trap sa pavion ki pou inir Lil Moris, ki ena enn pie tam lor la. Mo pou explik ou le premie, mo pou dir ou kot nou pe ale e kifer nou pe pran sa desizion la, kifer nou bizin amenn ou dan gouvernman e kifer nou bizin al konkretiz bann kontra ki nou fini negosie dan lavenir, pou lavenir sa pei la. Le premie, mo pou devwal tou sa la avek ou, akoz sa mo dir ou, le 30 avril, le 30 avril, nou parti ofisielman fer 21 an e inofisielman fer 31 an. Bann ki pe panse, kan zot pe negliz nou, zot napa pe koz nou lor radio, televizion, malgre tou nou bann intervansion ki nou fer dan parlman, zot ape reve parski nou pa depann lor parlman, nou napa ti dan parlman avan ki nou eli. Rapel bien, nou pa'nn bizin ni Navin Ramgoolam, nou pa'nn bizin ni Paul Bérenger, nou napa'nn bizin ni Jugnauth pou nou eli. Azordi, sa dimoun ki devan ou, ki pe deboute dan sa kwin la, ki pe deboute dan sa kwin la dan Medine, listwar retenir. Rapel bien, listwar retenir. Le FSM inn mark listwar depi 95. Imam Beeharee nome kouma enn best loser. 96, nou bat MMM avek Travayis dan eleksion minisipal. Mwa avek Rafik Chattaroo, eli kom konseye minisipal. Lan 2000, menot dan mo lame, ena 23 kes lor mwa. Lan 2000, lan 2000, menot dan lame avek 23 kes. 2001, mo eli pou la premie fwa. Mo eli pou la premie fwa, enn dimoun deryer baro, li pa koz enn mo avek elektora, listwar Moris retenir ziska leternite. Pa kone si pa pou ena ankor dan listwar. E partou, partou atraver lil. Akoz sa ki mo dir ou, mo pa pou kapav negliz ou, mo pa pou kapav bliye ou. Letan mo ti pe soufer dan prizon, ena ou lanprint dan mo liberasion. Ou lev lame, ou demande, ou kapav enn kretien, oubien enn tamoul, oubien enn indou, me ou ti kone pe fer domine avek piti la. Sa mo ki ou ti pe servi, ou ti pe fer domine avek mwa dan prizon. Dan ou langaz, dan ou konviksion, ou'nn ouver ou leker, ou'nn demande, azordi, ki swa ou enn indou, oubien ou enn kretien, oubien ou enn mizilman, mo oblize naz kont kouran pou amenn enn soulazman pou ou. E mo pran langazman, mo pou fer li. Mo napa pou vann ou sinserite, mo napa pou vann ou rekonesans. E azordi isi, mo pe tal lame avek ou pou dir ou, mobilize pou vinn donn nou lafors kan nou pou al poz ou lor balans. Lor balans negosiasion, rapel bien kan mo dir ou Ramgoolam inn zwenn avek mwa, li'nn ofer mwa, me napa ase pou ou. Jugnauth inn zwenn avek mwa, Bérenger inn zwenn avek mwa. Seki zot pe done, napa ase. Akoz sa ki nou pe dir ou, vinn met ou pwa lor balans le premie. Apartir la, seki pou ena, ou pou trouv li an direk. E nou pou kominike avek ou pou fer ou konpran. Nou pe naz kont kouran. Reelman, bizin enn bon zom leve, met avek zot. Mo redir ou, 2001, listwar ekrir, enn dimoun avek menot, eli dan prizon. 2010, pou la premie fwa dan listwar Moris, 2010, eleksion zeneral. Selmia eli kouma enn ti parti, kouma enn lider enn parti, mo eli, eli demokratikman, pa nome, eli. E ou kone ki lafors? Ou kone konbien dimoun sorti isi, ti bouze, ti vinn dan fet ki nou ti fer? Ti ena tou kominote. 25 000 dimoun, estimasion lapolis. 25 000, ladan ti ena 3000 a 4000 madam. Akoz sa mo redir, bann zenes, bann gran dimoun ki la, nou pe pran dispozision pou zot bann madam, pou ena sez pou zot asize. Le 1er me, madam, misie, mobilize, kifer ou krwar? Parey kouma 95, 96, lan 2001, lan 2010, nou'nn mark listwar. Set fwa la, nou pe al mark listwar pou amenn ou, ti dimoun, dimoun mizer, pou amenn ou dan pouvwar, pou amenn ou dan gouvernman, e kot nou balanse, laba mem pou gagn pouvwar. Nou napa bann kikenn ki anti larealite. Nou pou kontribie pozitivman. Nou pou met an valer ou sinserite, ou sakrifis, ou douler ek ou soufrans. Nou pou met sa an valer. Me ankor enn fwa, get bien, mo pe tourn ek bann zenes pou redir zot. Mo depann boukou lor benediksion Bondie pou mo fer kiksoz pou sa pei la. Ekout zot mama, papa. Respe zot mama, papa. Respe zot lakaz. Respe zot landrwa. Arete tom dan ladrog. Tann mwa bien. Mo pou met enn inite dibout dan landrwa isi. Nou ena, mo pe dir bien, nou ena enn lekip solid. Mo pou met enn inite dibout avek benediksion bann paran pou anpes zot zanfan tom dan ladrog. Enn inite ki pou travay an etrwat kolaborasion, parey kouma nou'nn fer li dan nimero 3, nimero 2 avek nimero 4. Enn inite an permanans ki pou travay an etrwat kolaborasion avek lapolis konsernan bann delinkans, konsernan bann lemal, konsernan ladrog e konsernan bann dominer. Mo napa dakor avek tou sa bann zafer la. Mo le trouv lafraternite, mo le trouv lamitie, mo le trouv lerespe, mo le trouv lasolidarite, e mo le trouv zot le 1er me ansam avek mwa pou dibout kont sa bann vanpir la. Mersi bann kamarad, mersi bann gran dimoun, mersi bann zenes, mersi lapolis, e mersi Medine so abitan. Bann kamarad Morisien, Morisienn, nou ti dir zot depi boner, pou ena boukou laverite. Zis kontigne donn nou sa lafors ki zot pe trouve, zot pe donn nou la. Parey kouma lafwa dernie, pa zis vini vinn madiak lalwa avek nou. Kan nou ti gagne miting remersiman, rapel bien, Faisal fek dir, nou ti ena 25 a 30 000 dimoun ki ti vinn divan minisipalite. Koumsamem, nou bizin sa fwa la zot koudme, nou bizin zot prezans. Parey koumsamem dan Curepipe. Ekout bien, le 17 dan Curepipe, kot minisipalite Curepipe, nou pou laba le 17. Sa mwa la mem, nou pou ena enn kongre 8 er. Mo oule trouv tou fami. Nou pran disponibilite pou bann mama, pou bann ser. Nou ena disponibilite pou tou bann frer ki ena isi. Nou mobilize an mas, nou al dan Curepipe, divan minisipalite. Le 17, 8 er, dan lasal konsey.